Mi tin tambe komo pregunta, kiko konsekuensia lo ta bai ta, òf si ta bai tin konsekuensia, pa loke ta toka Marina Park. Ta bai tin kambio den esaki, dus den loke nan ta awor aki, ta bira mas grandi, òf ta kambia, ki konsekuensia ta bai tin pa esaki? Tambe mi tin un pregunta, ya ku ta papia di zonas, i ta introdusí economische zones, mi pregunta ta, mi tin ku wak e komo si fuera meskos bo tin un ruimtelijke ordeningsplan riba tera, ku ta un ruimtelijke ordeningsplan riba lama, dor ku ta papia di zonas. Ora bo introdusí zonas, zonas tin destinashon. Anto dor ku ta papia kinan di exclusieve economische zones, ke men tin un motibu i un meta pa bin ku economische zones. Anto e pregunta ta, economische zones, mi tin ku wak e manera un ROPV, voorschriften pa loke ta bai sosodé riba zones, dus minister por splika riba esaki. Si akaso tin un proseso asina, bo por kompar'é, ku ta bin kambionan dus riba lama, si akaso a papia ku departamentonan, gruponan envolví, kiko ta bai kambia eventualmente pa Aruba, òf pa Aruba su lama, òf pa nan? Esei tambe ta un pregunta. Ta bai tin zonas kaminda ku no mag piska mas, manera ku ta kustumá di hasi pa sierto piskadónan. I tambe mi ker a puntra den e lei aki, mi no mir'é, kisas minister por aklariá esaki, nesesariamente e grandura di e zonasnan aki. Kiko nos tin ku imaginá nos mes? Si minister tin kisas dokumento ku por pone ter inzage òf duna nos. Ta papia akinan tambe dus di territoriale wateren i economische zones. Ora nos pensa riba economische zones, minister por ilustrá, pasobra esaki nada no ta bin por nada, wijziging no ta bin zomaar, kua ta e zonanan ku lo bira zonanan ekonómiko. Dus lo mester tin un plan kaba, un destinashon pa kua ta e áreanan i kiko nan mag ta. Por ehèmpel, ta bai tin zona ekonómiko pa watersport, ta bai tin zona ekonómiko por ta pa airport, barkadera, no sa, waf, hotels. Kiko e ta? Dus kiko ta bai kambia entrante ku e lei aki bin na vigor? Kiko ta enserá pa, por ehèmpel, e ranchonan ku tin? Ta bai tin kambio pa nan òf no ta bai tin? E ta kai den e zona aki, sí òf no? Ma wak resientemente minister tabata segun mi na New York i ta tin un konferensia tokante Ocean Policy. Mi ker a puntra si e biahe aki tin algu di aber ku e tópiko aki, dor ku ta Ocean, e por tin di aber òf ta algu kompletamente diferente. E por tin di aber ku tratadonan òf afspraaknan, si minister por splika riba esaki. Tambe mi ker a puntra, awor kiko ta bai kambia dus e visserijverordening i papia di zones, i muy en partikular economische zones, esaki por tin algu di aber den futuro ku ta bai tin permisonan, vergunningen? E ta bai ta mará na esaki? Hende ku mester tin sierto vergunningennan pa por bai den sierto teritorionan riba awa òf ku nan mag piska den sierto áreanan? Esaki lo tin konsekuensia, e kambio di lei aki, pa esnan ku ta piska riba baranka? I esnan ku ta piska, por ehèmpel, den zonanan, bo por bisa, importante i protehá, kual ta importante pa nos tene nos mes na tratadonan pa loke ta medio ambiente i espesienan ku mester protehá. Dus pa tin un klaridat riba esaki.